Таҫта аякка каймасӑрах инҫетри Ҫӗпӗрте пулнӑ пек туйма пулать. Тутарстанри Сиктерме чӑвашӗсем Ҫӗнӗ ҫул хӑнисене тӗрлӗ халӑх пуянлӑхӗпе паллаштарма хатӗрленеҫҫӗ. Унта ҫӗкленекен ҫӗнӗ Сувар комплекс уяв асамлӑхӗпе пуянланса кунран-кун илӗртӳллӗрех те хӑтлӑрах пулса пырать. Пин ҫул каяллахи несӗлсен аваллӑхне тавӑракан ҫӗнӗ сӑвар Кремль куҫ умӗнчех мӑнаҫланса пырать. Нумай пулмасть кунта патша ҫурчӗ, салтаксен казармипе лаша картишне тунӑ, тӗрлӗ халӑх кил хуҫалӑхӗсене ҫӗклеме пуҫланӑ. Хальлӗхе финно-угорсен культурипе паллаштаракан пӳрт туса лартнӑ. Пирӗн йӑхсем те, кӑксем теме пулать, килеҫҫӗ финно-угор ҫӗрӗ ҫине. Ҫавсе вара хисеп тӑвас тесе Иван Иванович пире ҫакӑн пек каларӗ. Пирӗн пӗрле пурӑнмалла, чи малтан ҫавсен комплексне тумалла тесе. Вот ӗнтӗ халь комплекса пӗрле тӑвӑнса пырать. Ӑна хирӗҫ пулать вара тӗрӗк культури, тӗрӗк культури ҫумӗнче тӗрӗк-монгол культури, ак маларах пулать мӗн хальхи славян культури. Пирӗншӗн хӑть вырӑс халӑхӗ, хӑть белорус халӑхӗ, хӑть украин халӑхӗ пӗр халӑх. Эпир ҫавӑн пек йышӑнатпӑр. Кремльте Индо-Иран аваллӑхӗ таранчченех кӑсӑкланма пулӗ. Ҫавах та тӗп вырӑнта сувар-чӑваш культурин музейӗ пулмалла. Кунсӑр пуҫне хӑнасене ытти кӑсӑклӑ ҫуртсем илӗртме тивӗҫ. Юмах ҫурчӗ ҫумӗнчи йывӑҫран касса илемлетнӗ ача пахчи мӗне тӑрать. Ача-пӑча паркӗ шӑпӑрлансемшӗн ҫеҫ мар, ҫитӗннисемшӗн те ҫав тери кӑсӑклӑ пулмалла. Мӗншӗн тесен кунта ҫурҫӗр халӑхӗсен ҫурчӗсене вырнаҫтарнӑ. Тундрӑра вӗсене чум теҫҫӗ. Пӑлантирӗнчен ҫӗленӗскерсене ятарласа Ямал-Ненецк тӑрӑхӗнчен Салехардран илсе килнӗ. Чумсене шалтан та пӗтӗмпех хантпа ненец йышши халӑхсен культурине тӗпе хурса илемлетме палӑртнӑ. Пӗр хӳшӗре вара вӑхӑтлӑх нарты ҫумне ҫурҫӗр пӑланӗсем кӳлнӗ Хӗл Мучипе Юрпике вырӑн тупнӑ. Хӗл Мучипе Юрпикене ӑсататпӑр эпир Салехарда. Вӗсем ҫула пулаҫҫӗ ҫавӑнта. Хӗллене калле чӗнетпӗр. Вот декабрь пуҫланчӗ, вӗсем уже кунта хӗл тума килчӗҫ. Чумсенче вӗсем пурӑнаҫҫӗ. Ытти халӑхсене, ҫурҫӗр халӑхӗсене тоже эпир чӗнетпӗр кунта. Хӑшӗ чумра пурӑнать, хӑшӗ юртӑра пурӑнать, хӑшӗ мӗнле пурӑнать. Вӗсене хӑйсен япалисемпе. Бурятсем тоже килчӗҫ, уже хӑйсен юрттисене илсе килчӗҫ. Пушкӑртсем илсе килчӗҫ хӑйсен юрттисене. Тутарсем ытти халӑхсене тоже чӗнетпӗр. Чем ытларах халӑх пулать, ҫавӑн чухлӗ кӑмӑллӑрах пулать мӗнӗн, Кремлӗн хакӗ. Халӗ кунта харӑсах тӗрлӗ вырӑнта ӗҫ вӗрет. Комплексрах пулӑ ӗрчетмелли ӑшӑ аквариум, теплица, манеж тата чул пахчи тӑваҫҫӗ. Килен-каяна йышӑнакан хӑна пӳрчӗ ҫумӗнче вара кермен евӗр сиплев ҫурчӗ те хӑпартнӑ. Ҫывӑхри пӗве хӗрринче хӗвел ҫинче хӗртӗнсе канмалли чаплӑ пляж тума пуҫланӑ. Ӑна ҫулла хак пама пулӗ. Хӑнасене кунти хӑйне евӗр зоопарк та илӗртет. Унта мӗн кӑна ҫук пуль. Ҫурҫӗрти пӑлансенчен пуҫласа кӑнтӑрти икӗ курпунлӑ тӗвесем таранчченех курма пулать. Ҫавӑн пекех маралсем, яксем, тӗрлӗ йышши качака, кроликсем тата ытти те. Курма килекенсем уйрӑмах упасемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Вӗсем кунта ҫиччӗн, пилӗк аҫа тата икӗ ама. Утамансем хальлӗхе ҫывӑрма васкамаҫҫӗ-ха. Пӗрле аса пӑхрӑмӑр та все. Апат ҫинӗ вӑхӑтра кӑна пӑртак ҫапӑҫаҫ. А капла вольерта ҫӳреҫне пӗрре те вӗсем туслӑ. Ҫапӑҫмаҫҫӗ, чупаҫҫӗ, сикеҫҫӗ, выляҫҫӗ. Тепӗр чухне юр ҫинче те йӑваланаҫҫӗ. Пӗр упи ак берлогӑна кӗмест-ха хальте. Вот пӑхса илер, он, он хӑйӗн берлогӗ ҫинче ҫывӑрать. Шӑтӑка кӗмест? Шӑтӑка кӗмест пока. Ну, вӑхӑт ҫитмен, видимо, он. Курма килекенсемшӗн кунта кашни кунах чӑн-чӑн уяв тейӗн. Тундрӑри пек пӑлан кӳлсе юр тӑрӑх вӗҫтерме те, лашапа ярӑнма та пулать. Вырӑнти Хусанкай ячӗллӗ хуҫалӑхра акӑ Орловский рысакӗсемпе йывӑр туртакан ӑратлӑ лашасем ӗрчетеҫҫӗ. Ӑйӑрсем сутлӑх та пур. Ҫӗнӗ ҫулпа ҫӑварни уявӗсене хатӗрленсе хуҫалӑхра вӑй хуракансем ӗлӗкхилле ҫуна ҫумне виҫӗ лаша кӳлсе чупма хӑнӑхтараҫҫӗ. Урхамахсемшӗн ку пысӑк савӑнӑҫ. Хӑнасемшӗн вара нихҫан манӑҫми уяв пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Герасимов.